A Mhìcheil, nach sguir thu dheth sin? Tha mo cheann goirt leis a' bhragadaich. Duilich, Etta. Tha mi dìreach a' faireachdainn cho tàmailteach nach urrainn dhomh cluiche anns a' gheama iomain Disathairne. Chan fhaod thu cluiche gus am bi do ghlùin air slànachadh. A-nise, cuir an caman sin air falbh mus dèan thu crann ort fhèin. Cò bhios a' cluiche anns a' gheama Disathairne? Bidh na Ceiltich, sin an sgioba agamsa, a' strì an aghaidh nan Cruithneach, an dà sgioba as fheàrr anns an lìg. Bidh an geama faisg. Saoil cò bhuannaicheas? Tha mi an dòchas gum buannaich na Ceiltich. Tha iad os cionn sgiobaidhean eile, gu h-àraid às dèidh dhaibh an lìg a ghlèidheadh an-uiridh. Mura buannaich na Ceiltich, bidh an oifis seo làn mulaid Diluain. Feumaidh sinn làmh an uachdair fhaighinn agus buannachadh. Tha sgioba fìor mhath againn anns gach roinn den phàirc. Tha neach-dìon ùr againn agus tha e cho cruaidh ris an iarann. Dè cho math 's a tha na Cruithnich? Tha cluicheadairean-aghaidh èasgaidh aca. Bidh iad a' faighinn tadhal no dhà anns a h-uile geama. Cha do chluich mise iomain a-riamh, 's e ball-coise no rugbaidh an roghainn a bh' anns an sgoil agamsa. Cha robh roghainn anns an sgoil agamsa ach hocaidh. An robh sibh math air hocaidh, Etta? Bha, ged as e mi fhìn a tha ga ràdh. Bha mi a' cluiche air an làimh dheis, a' cur taic ris na cluicheadairean aghaidh. Bha mi beag ach bha mi luath. Cho luath ris a' ghaoith, cuiridh mi geall. An robh thu fhèin math air rugbaidh, Luke? Cha robh ùidh agam ann, ach 's toil leam a bhith a' leantainn sgioba rugbaidh na h-Alba agus a bhith san stadium nuair a bhios iad a' cluiche. Bha mise a' coimhead air sgioba rugbaidh na h-Alba air an telly. Ach chan eil mi a' tuigsinn na riaghailtean ro mhath. Tha e cho eadar-dhealaichte ri spòrs eile. Bidh iad a' ruith leis a' bhall, ga ghlacadh, ga shadail, agus ga bhreabadh os cionn a' bhaile tarsainn. An ath thuras a bhios iad a' cluiche, Etta, thigibh còmhla rium dhan an stadium agus mìnichidh mi na riaghailtean dhuibh. Dè mu dheidhinn tighinn còmhla riumsa chun an iomain Disathairne? An dithis agaibh, bheir sinn taic dha na Ceiltich. Tha mise deònach. Tha agus mise, deiseil agus deònach.